Don atum pining arphek kachojor anam ke la nalo epeng vet. Hello family, welcome back my new video. Non abang ke yo, neli arphek abang ke jorpo, lasi non keroi loklok lo yo. Ador ave sita jordetpo, lasi non keroi lok lo yo. Lasi neli ko-ansi arphek anam kelong ma lata nanglitum thekpon longpo. Lasi a-video le kecheng pen kejut nanglangdun-ik non dei ha. Ador ave sita pini abang ke arphek abang ke jorpo, lasi non abang ke katopeng keroi aphan kisi kedang lok lo. Jaru rang ko. Jaru rang ma. Tau jaru jorpo tho don tame ya. Buat ko ningke. Non e ta keleng lok lo. Malik lo. Sita kejor nangpo ke yo. Avelo ko. Kejorpo, arphek kejorpo pini ke. Sono don atum. Aning chiru alo ma. Lalo arphek ke. Arni khorpik ma ke lak ta hedi. Ha? Lakpik di arni khorpik ma ha. Kesang lo yo don atum non e. Oi. Arni khorpik ma hedi. Oi. Kalang. Kalang ma. Dopik lang yo ha. Pasuna la. Oi, oi, oi. Kecho pangcheng nang kori don atum dei ha. Pini jaru ijor keroi ekdom dukong ong lo. Non kecho ta choni ho. To, thor ta chingle pangcheng non don atum. Tum lok lo yo. Oh, cholo. To, oh, Rup Singh, khobor mano. Abong iban bi. To, kori, to. Wah, chonang dei ho don atum ke. Tong te. Tong le changsar lo kori. To bong sisa patang dalam ma. Lang dei ho. Tang kelang bo yo. Kam kam cherap itu ta. Tentang ini, mengkang sam dan itu mana itu hot man. Jatra bele. Bang ranting manting dan tabang tong le kita tang lok pulun te. Chulang long ye phan ta nam hai lak bang. Dui. Ha? Dui. To la, tong de la, ila so bong de. La, tong de. Non abang ke chua jun et. Ang sechok ke dulu. Kove cholo. Lasi. Sang na kesang pulo, koda dotang lo yo. Pini abang ke supply ko yo don atum. Papeng lok lok lo. Kumni jangje mat ho. Kumni excess mat ma. Kinton, kinton dam nangpo. Neke lake neke chobai belo, ahok lo lake neke. Arphek kelin lok lo dei ho don atum. Ongker athom. Ongker hini tang ho. Ongker athom lo kali tum na pon. Hei lo ma. Son lo. Phani bo. Jaru papeng. Phani di enjoy lo. Enjoy lo. Pena mane jongsi apor do pote pini mat bang isu ta hai bon itum nongve gari ban. Oh, non ani sama kol bo. Kira kini ni oh. Son lo Sanjay. Ha? Abes bo. Dialog yo. Oh, to. Pini supply nang dei. Oh, supply nang, supply nang. Lalo pining ke. Don atum pining arphek kachojor anam ke la nalo epeng vet. Pining kelong ke. Chuning ke neli la pharo pholo loksi pengphli. kelong la arphek anam si, lasi pengphli pulote nangtum ta pengphli along ko-ansi do ma nangtum chini, epeng along ko-ansi do ma nangtum chinilo, pining ke epeng vet. Ador ave pen amat epeng vet lasi, neli channel akimi lang nang subscribe dun-ik tha. Lasi pini avideo abangke la-ansi kangtonlo, dome tha, kardom dei ha.